Kelalok kadom milimen milim piso mili. Sarita PS pen. Shakti Kendra Pramukh lo in-charge lo asli tum pini lada kacitong kacingrum kelala thipi kelala Shakti Kendra Sonmilan budu litum BJP party lo laso Sonmilan mane BJP Bharatiya Janata Party ban kekroy laso kekroy thip laso Sonmilan ini ke Jeparong laso Sonmilan plus nilitum laso Sonmilan lo kacitan Cipari boksok mane training base in-charge Mohila Bahini Yuwa Bahini Aper ke bang crane ini parent body sahabat polling agent lason koson sih klaim kita naik mah jual hai ni tum non ke bang ji tarik sirkep lo laso but ke jok ji ke pol ji laso andi pas ni tum citan cipare laso son milon apar hatuka apen ke dotulang ar pegadong lapen langkik lapen adun las kijut chala kathar la PS plian litum pini chingma ching sai lo la si program ta chun lo la state na directive teng litum claim lo sorde la nale to PS lo pene bangkon an bang sona phai dolo la long pilong pen nili la so file ba nili dak ni long record do la PS clipen bang surini ra bang kharo isira sirkep ana litum la so PS clipen la so butar do la pen nang le tong la ki haji phan nang le tong kan ninga che the du lo litum ke 100% hai non thubang ke achen ni tuma CM Dr. Turam no har ni tuma na chinghon o ke claim dam pen dang lok ni tuma phan kiar kuri o la pen ni tuma chinghon state long a CM Dr. Himanto Biswa Sharma dan ni tuma phan Karbiang long nang visit ver bang ver la pen ni tuma IM mata MSc tamen ni tuma mate ni non candidate lo last time ni tuma phan ke claim ke dam nei question man litum khodai tame training jipi ber Borjan kita mau tolong di universiti ke Trisik Lemon penilitum Borjan ang kang puling da topik 70 ta puling do songbong penilitum 70 ta puling along ke tum ka humri kita mitum ke kempin tum mipik pen nitum high veg ji posining je thelo pen high veg ji nitum puling tin sita me nitum committee do nitum ning je theklong pen sini tum hadak dam pen along nitum tamin je theklong nitum receipt asimipik